ngagodang nakis siyan nakit di jalhomu akka hata pasu-pasu hata poda ima parho kamu Ita na maramarangki pinapadya Ima puta raja panatok sita kamu na pagkiting mani uruk. asalinggak kamu na Do ang tubo namin parna na dong di bengkong on. ngulu-ngulu na Do siapa. ang sautan namin sa bengkong palapa. Tapos Asa dula sama meta. kata- Pasaton ulos ta tu erat Kata kado di situ burta. atu amadok konokku tubuh lamain na tubuh sekorong tubuh mahmul tubuh anak tubuh boru donga mona sari matua sa ni solo main na satu botes satu boten di tigaras saat mahmud tu panggabeas jala saat horas buti ma maulate Oke, mau lihat ya mak di itu hatta. Buat keluarga yang berbahagia, like kami dan itu kami mengatakan selamat berbahagia. Kita yang muda jangan pernah absen dari bunguan, ya. Nanti sudah kami dengarkan, like kami ikut ke Manurung dan like dan itu keluarganya ikut ke Manihuruk atau ke Raja Sitepang, ya. Kami tunggu kedatangannya. Cepat dapat ngomongan dan bahagia selalu. Mau lihat deh? Di hamuna sa luhut na keluarga besar Raja Neong Boro nami. Saha matang yang nami di hamu sa luhut na tarlungumi naong majalo pamaso-masuon. Parumah tanggao ni anak dohot boruta. Anak dohot boru ni huriay. Aka na ulima. Paso-paso ni debata. Di partok tangan di rumah tangga ni. Anak dohot boruta. Jalasai di paso-paso tuha ma. Nata cita.